ya estamos aquí en el Domo Care, en Monterrey, mis queridos amigos de la Adictiva, que esta noche se presentan en este gran foro, en este gran domo. Simplemente promete ser una noche espectacular. Vamos a acompañarlos y vamos a vivir esta gran fiesta, este gran día. El Domo Care definitivamente es el más espectacular que hay aquí en Monterrey para un show de esta magnitud. Pues qué increíble que sea magnate, hombre de negocios. Acaba de llegar mi querido amigo Memo Garza. Vamos a disfrutar este gran show. Están llegando.